Assalamualaikum, saatnya kita membuat lulur anti dingin hujan dan badai. Bahan-bahannya daun sirih, kapur, pala, cengkeh, jahe, apalagi tuh, merica, kunyit, itu saja. Mari kita mulai. Tumbuk yuk. Bahan-bahannya ada beras sedikit, sama apa ini, pala, ini sirih, bukan daun sirih, pinang. Daun sirih ini masukin sini, ini tutup, awas tangannya. Mus sedikit banget di sini. Lagi satu. Ini tutup kiriman daiku ini. Sakit guys. Jadinya segini aja. Kunyit sama rea halia. Rea atau halia atau jahe, terserah. Tumbuk dulu ini. Masalah ya? Apa ini? Tumbang, merica. Udah. Ini. Kapur sirih. Dikit aja.
udah kain kan musi, kalau tiba musi. Ya udah pakai ini yang ada-ada aja. Udah aja. Udah mandi air. Ini untuk 2 kali pakai ya. Pagi setelah mandi dan siang-siang jam 1 jam 2 siang gitu deh. Biar terasa panasnya. Siap dipakai. Udah. Maaf ya, ini nangis bukan karena apa-apa kepedesan atau apa. Emang pada dasarnya semua anak-anak tuh pasti nangis kalau dipakein yang kayak gini. Kadang dipakein minyak telon juga nangis. Tapi biasanya kalau anak aku tuh dibalurin apapun tetap nangis. Tapi kalau udah selesai semuanya, udah terasa hangatnya baru dia antang. Boboknya nyenyak banget setelah ini. Makanya jangan fokus sama tangisannya ya. Ditega-tegain aja deh pas ngebalurnya, pas ngelulurnya. Karena efeknya itu bagus banget. Dia jadi bobo lama banget, bobo siangnya, bobo malam juga anteng, nggak rewel. Ini bisa buat segala usia ya Bunda. Buat anak-anak ini penting banget. Ini musimnya lagi nggak bagus banget. Ini cocok pakai ini. Batuk pilek sembuh seketika. Hangat banget. Ini tradisional di kampung kita ya. Mungkin di kampungnya Bunda-Bunda juga ada yang kayak gini kali ya. Share yuk Bunda di kolom komentar. Ada yang bahannya sama atau tambahan apa gitu. Biar kita saling mengembangkan resep. Saya pakai ini buat anak-anak, seminggu langsung sembuh batuk pileknya. Saya sendiri juga pakai, tinggal ditambahin aja rempah-rempahnya biar lebih hangat. Sesuaikan aja anak-anak, orang dewasa, jadi rempah-rempahnya diatur aja lah gimana enaknya. Tanpa resep ya, ibu sendiri yang pakai feeling aja deh gimana enaknya. Saya juga gitu soalnya. Saya mengira-ngira aja. Ini udah terbukti turun-temurun pemirsa. Bagus banget. Untuk menghangatkan badan. Perawatan dari ujung ke ujung. Rambutnya disanten dulu pakai kelapa. Kelapa yang udah dibakar. Tuh wangi banget. Badan dilulur. Semuanya. Ini boboknya enak banget. Ayo Bunda dicoba. Bunda yang bunda-bunda baru yang nggak ngerti kalau batuk pilek tuh bingung mau diapain. Selain ke dokter boleh. Sambil jalan aja dua-duanya. Kalau nggak yakin pakai ini doang, ke dokter, minum obat dokter sambil perawatan kayak gini lebih cepat sembuhnya. Kadang panik itu mengalahkan segalanya Bunda. Ayo dicoba, semoga bermanfaat. Bye-bye.